Baibeloré foron, ar Kiristan dormor lekcar ókkol don, ar din Islamor, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ulda ulda hotá hon, Kuran Coriforé beizzoti goron, Isa alaihissalamoré nauzubillah Allah manabar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Rohingya maa boin ókkol, onora ekkán autto video gán só cúndor gorí. Warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Nur Hosen. Añí ekko class 10 student. To añí táki de India, New Delhi, Bikaspuri hoó de iyanor modde. To añár baf ma óilde Bangladecor kemor modde. To Tsunami hoó de Christian leader ibá óilde Indiar modde, New Delhi, Bikaspuri hoó de iyanor modde. To Tsunami hoó de ite añár baf ma loi call gorí baade hoó de tuáñtte nile nile fua uggúa. Mane ar India fonná hoité diba na, héen gorí ite mane ki goré ainné. Anor fore ite anibar agotte ite hotá bata hoó de añár baf ma loi. Mane tar dadur mote manibo. To baf ma zeto sual gorí de, tui, mane tui óilde uggúa Christian, añár fua óilde uggúa Musolman fua, to añár fua tuáñre Christian hé tai faribo né. Héen kemottu ite hoó de no, dadur mote mani faribo, to hono somosya nai. To yián loi te zoborzosti no gorí, to añára ainné, anor fore, to te 2-3 mac fore te añára loi convert goribo. To zoborzosti te mane añára ki goribo? To convert religion fallaibo, to añára religion fallaibar loi ki no, agree no. Ite añára zoborzosti goijje. To añára yián loi buli ite añárare giya, mane, tar dormo falon no gorí de, añára loi buli, te añárar maiddor gorí, mane, giya, to da maiddor gorí, fulicor loi zaibo, hoi, kerika loi zaibo, hoi, añárar ki dok gorí de. E time modde añára ki goijjí, añára sur gorí fari, giya gorí fari, neile ai. Neile ai bade NHCR loi zai, NHCR modde contact gorí bade, añára den ki, ekko Rohingya community hore, leader así, ibar here así. Ibar here ehón bortomane así. To añára ibar ferot to zeddur support gorí, zeddur support gorí, mane, añára táki, tákon fore ehón añárattú hono modot nai, hono help nai. To añára ehón beci duk fai, añárattú mane hono solibálla sahara nai, ar fonná foitté muckil, añárar hono ham no, añára hodún gura gura baiccá ókkol, yián loi buli añára onorar hañsé request gorí de. Onora uggúa añár dhákottún uggúa sóbi dekóra, e manúic ibár nam óilde Sunamiya. Ibár nam Sunamiya. Toi ibá óilde manúic din lal koum asé, lal koumor dórmot fara giyé de héndilla uggúa manúic eriya. E manúiccúar aññí agottú foriso di, manúic ibá Bútidong miyór ziyán Zanghama fara asé, Yoncongor fukottún, e Zanghama farar mazé manúic ibá tákito. Manúic ibá uggúa beci gorif, endilla manúic accíl, ibáre guru soraibólla dó ki no rakíto, guwán no rakíto, héndilla uggúa niroc manúic accíl. E manúic ibá Bangladecor mazé hamaibólla añára aibár bout age aiccé. Aái baade manúic ibá ki goijjé hoitó sailé, ziín lal koumor hodún dórmo fal goráibolla buli manúic birade hodún manúic nai, dha híinoré lot faiyé. Dha híinoré lot fai thiañr harone manúic ibá lal koumor uzu musolman dórmottún lal koumor dórmo híba mani faiyé. Lal koumor dórmo hoilé to onora buzór. Yián aññí nam dóri no hoóidde eri, onora buzíbolla cesta goríba de eri. Te lal koumor dórmo uzu far gorá felaiyé. Ibáre ehón bortomane hoçé raikké hoilé, ziyán Indiyar mazé New Delhi asé, New Delhir mazé ekkán Buthela zaga asé, Buthela Bikashpuri ba ziyán fara asé, Bikashpuri farar mazé mustokil ibá dhoóñr ekkán bilding badi, ziyánore kolejor nan, skulor nan sistem gorí badi di, híyanor mazé ibá asé. Ziyán bilding badi niyos tiyalor mane ibá dórmore far gorá feli, ziín lal koumor dórmo mani ibá thiañ híin tulói aró híyan baindí de eriya. Híyar baade lóti ibá ham iínot laiggá asé. Hondilla laiggá asé de, mani musolman ók, mok koum ók, ze honó koumoré lal koumor dórmor uzu far goráibolla buli kucicor mazé asé. Ibáye Bormattún, tarfore Indiyattún, bortomane yar age beci ham goijjé. Bormattún mog ókkol loi giyé beci duk, beci nahait gorib, zará háito no far, loi solti filti foraleká goittó duk, héilla maincór górot zaiyóre híinoré hoó de. Ekkana foicá hori asé de héilla maincóre no hoó. Ei manúic iínoré Bormattú kissú mok loi giyé, Indiyar mazé musolman ókkol asé, rifuzi ókkol, héntu kissú tará mani musolman dórmottún lal koumor dórmor uzu far gorá felaiyé de asé. Ehón tohór Sunamiya híte ehón bortomane Bangladecor mazé dóijje gái. Onora ziyán video dekkón de, iín óilde hítarar farar manúic. Toi iya ítara foila fastik tará farar maincóre dóijje. Farar maincóre ki hoó, mui hoó de dórmo mottú faldi gileyó, biccác nan lari felaiyóm de, mui Ruáingga koum de, Ruáingga koum hoó de yiánottú no faldhóm. Hoó de mor ekkán hók tuáñrar faraillar uore, kiyólla hoilé mui tuáñrar bái hísabe beci hók. Ken hoó de tuáñrar fuain fonná fori no fare, tuáñra dukkót asó, háito loito no for, eilla ocántit asó, tuáñrar fuaindóre añára fonná foraiyum, tuáñrare thiañ diyum. En hoi hoi aró fuaindóre ki goré, Indiyar mazé fonná loi foraito loi zaibolla buli hoóre maincóre bail de. Iín hondilla maincóre dibo de, ekdom niroc gorib maincóre, zaráttun beci duk gorí sola fore kempor mazé héilla maincóre íte bail de. Tá hoi Sunamiya hoó de híte fuain ziín onora video dekkón, fuain híinoré yó maa baf loi hotá hoi fonná foraiyum buli hoi aró montor, lekin farailla maincé zane de híte Kiristan dórmo, lal koumor dórmo mane de híyan, din Islamottún faldi giyé de híyan te tará buijjé, buzíyore tará sual goijjé de ki, tuáñra to lal koumor diba Kiristan dórmo asé falon goró, añára to musolman, añára héçe dai no faijjum, en tohón sual goille, íte ki hoó, somosya nái, tuáñrare mui tuáñrar bái hísabe tuáñrare modot gorim de, ítara zar dórmo te falon gorí faribó, héçe honó Kristan dórmo, honó lal koumor dórmo falon gorá no foribó, mui falon goilleyó kintu taráttu falon gorá no foribó, tará easily fonná fori faribó, tará fonná fori tará lawyer, scientist, engineer, antóle bála bála elómdar boni faribó, hon hoi aró taráre bail diyé. Bail diyé aró fuain ín hoçé giyé fonná foribólla giyé. Ziyán tar gór baindé kolójor nan, kolójor nan ekkán iskúlor nan gór baindé hoódde héçe ítara Kristan koum asé, Kristan koumor mastor ókkol, teacher ókkol héçe rume rume dóri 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 raikké, tará just tará ham óilde ki Baibeloré foron, ar Kristan dórmor lecture ókkol don, ar din Islamor, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ulda ulda hotá hon, Kuran Coriforé beizzoti goron, Isa alaihissalamoré nauzubillah Allah manabar, tarfore Allaré hékairot gorer, Kuran Coriforé beizzoti gorer, ham ín beggín héçe bútore gorá far. Fuain ínoré baáre aitó no de. Baáre kiyólla aitó no de hoilé to sailé, fuain ínoré mazé héçe raké, rakíyoré de asé ayaci kúcit félai de. Beci kúcir mazé félai dile mottor, kessú fuain de ki goré, ayaci kúci ba faiyoré, asté gorí dórmo gán fallai féle. Onora añár bidiyóttun dehódde onora ki ki kúci haci gorór, ín beggún onora dekí farora. Añí just onorare buzái didde. Toi ite engori aró bana cúdu ín Allah na, cúdu din Islamor opposite, opposite hotá hoó ba. Ala fuain ínottun kessú fuain de ki goré, dórmo híbare gom lagi, asté gorí dórmo híba falda féle. Kiyólla gura gara fuain hodún loi zar, tará kúci haci tiañ foicá azazi félai dile tará asté gorí dórmo falda féle. Héntu bútottun zin onora bidiyór mazé deikkó fuain ín óilde híru fuain. Fuain 1 bosór foijjonto Kristan dórmo mainné. Lekin dilottú no mane, mukkó mainné de kiyólla zaga yíanttú neli aái no fare de tolla. Zettómma 1 bosór ki goi, ziba Sunamiya hoór, Sunamiya biccác goijjé de ki fuain íne Kristan dórmoré fulfil bilif goijjé, hér fuain zettómma cúri di félaiye, fuain ín héntu dhaár neli aái giyé goi. Neli aiyóre nizor maa baforé hotá yían zanaiyé. Nizor maa baforé zettómma hotá yían zanaiyé, nizor maa bafe bicí cúkuriya adai goijjé, neli aiccé de yíanolla buli, híyar baade fuain íne zaiyóre UNHCR or mazé hotá ín kúle hále buzáiye. UNHCR zettómma buzáiye, ehón bortoman UNHCR ottún fuain ínoré héçe government sorkari iskulor mazé fonná foribólla cúzuk gorí, chance gorí diyé. Sunamiya ite fuain ínoré dóñk dedde ki tuáñrare mui dhahait lagai dim, dhahait lagai di mari félim, tuáñrare hámaká mari félim, héen fuain ínoré dóñk der. Zettómma dóñk der, fuain íne hoódde ki, añáráre mari félaile félok, zeén goríbo gorók goi. Ite zettómma Bangladecór uzu muála diyé, Bangladecór refugee uzu muála diyé, ite bicí manúic Bangladecóttun liyaibó hon hoi aró, fuain íne añáráre mari félaile félok goi, montor hóbor gán añára fottí uggwá Ruáingga maa boináin de zane fán hon hoi aró fuain íne yían request goijjé. Request goijjé de ki, onora hoito sádde ki, añára sór baccí de Bormattún Bangladecór mazé iman nán basaibólla. Añára zodi Mogor dórmo zendilla asé, Mogor dórmo mozin añára soli faittam, ítarar dóilla aró solitam buli, añárattún aijja Bangladecór mazé aá no foittó. Sérf añára Islam dórmo mani de yíanolla añárattú Bangladecót aá foijjé de. Añára aiccé de iman basaibólla. Eçé zettómma Kristan zin ki hoó lal koumor uzu dawot diya manúic goillé gái, onoráre bout dhoilla penti gorí, bout dhoilla hotá loiyóre onoráre dawot dibo. Onorá hámaká iyóttun húciyari tákiba. Onorá añár hotágin fúniyaró hámaká share gorí diba. Kiyólla hoilé hotá yián fottí uggwá maincór hañsé, fottí uggwá Ruáingga báiyor hañsé za foribó de, endilla ekkán message. Ziyán onorá video ma kula hala buzí faror, fuain íne hotá hoódde, fuain íne ki ki buzáito sádde, onorá hín beggún saiyóre buzí faror. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjó buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.